KATV a news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Kedam tang ni pai kep long ni habar long so kang thu apam adung kedo Jona Singh tok bia chatai along ingdeng pho nok be sir tok bi mate sirbo muaphan tok bi chingruma me atum pen karcho sai kedeng pon. Tok bi chingruma me ahin pen kachepatir pipon bangso ingdeng pho sirbo muaphan karcho me along tok bi chingruma me ame phu lunse tok bi dun me phu sem sing tok bi dun me phu Robert tok bi kongchun bang Jona Singh tok bia tum pen si nok be phu sir tok bia phan kachikimo amilur kaipon rinti. Tok bi chingruma me ame phu lunse tok bi kachepahem phu pon bangso rat ame pialong sirbo mu mate sir tok bia phan karcho me along ahin pen ke wanga tuma phan an kongchun bang Jona Singh tok bi pen si ke pachinia por en pon. Bangso me along ni hang la pen West Karbiang long alo pregjam adim pen tok bi sirvo mu aro arim chetong ponsi nok bi sirvo mu akaya lamo anchot kalisi ke wangji arni ke claim kedam nangji puthak chethan chimom pon. Bangso hu chin thong habar pen richo pin po arong ronga rak himari tok bi aluhi sar po man pen chetong dun. La penan parta ki ongdung atum chetong dun rinti. News report KATV News. Sangti milia jo kijoi ning kachiparong isi ning karong mimi binong. Bonta Karbiang longarlo Lapuson Island mate Sangti milia jo kijoi kelang avarsai kadure dopura kapregadim along an methanga khi chepadam pen kijoi kelang aphan kedam Lapuson do. Bonta West Karbiang long district along kedo nongnam kachithang klong Karbilang pi aroi dikisir arong adung het along kedo lang pi aroi along amat Karbilang pi Island Eco Tourism Park kijui kelang adim kedam tang ni pai kep arni ing pupon. Bangso kang pupon ajay mek along alohi man pengpen KAC Taxation Advisory Board Chairman Lipson Be Duar Amla Constituency VDC Chairman Gojen Krolapen kethekiding rong asar thetum chetong dun rinti. Lason si kethekiding atum pen setame alang litum lapuson kamatha pon thekpen lapuan kelang me adimaklong kasimar pon ki isi kimisen ang teklo pusi hokpon lo. Karbilang pi ecotourism lo ladak isi park lo si dak bangke bakari sumar korjang kelang peladak isi dak tourism spot isi selam lo la pendak ilitum bihekoi ilitum laso abang lempami purung ilitum ladak alidoji ate non bangke Guwahati pendai tumdak kilometer harusira cap 110 kilometers distance. Lasi Karbiang long along kijui kelang adim dopik. Lasi lason mathapen adim ke pangthai ponjia phan setami tuning ripon. Lo labangso Karbilang pi alanglom mate Karbi Langpi River Island mate Karbi Nodir Deep malabangso alanglom ini pu kusun ma pu thang ta pinchong pon pe thang ta inghoi pon pe mat lapu adu biko mat lason se pedokok ber aninkan busame lasinil dum jirpo bangkotrok pen chingki chingwai pen niludum mathalo je ladak isi tourist place lason pinchong te meji pusima thalo athima non ilitum konani Goa beach tang ho lapen konani ilitum lapen apu Guwahati Sandbar Island bustame lahelong sabe damlo haladak ta damlo pulote lason ta ilitum hapu langroi theklong yi lapen Sangti mili theklong long ji lapen lapu lason inglong pu parai harai lason si theklong ilitum haladak anaki hilodim dampente ilitum labangso dak West Karbiang long mate Nijang Karbiang long musame ladak ilitum langmesen adim ilitum lason tourist place lason dathasi ba picnic spot lason ecotourism park semi dupik lo ilitum. News report KATV News. Nilip join Christian Committee tumta ningduk chepaklang ponsi ahok akang sai longwek nang ji lapen akar jong sining hemreng mi ke pale pameji aphan pusi bangso ajay mek tengpon lo. Jeli tu ma ching hon parpip amuso ji Rosmi terang pi
alangli tarapungsor alangli bihek au solang artakom jumpi gason lang apan alangli phan cholang remsi apan almudet aputhak alangli kar jong sinim hemring mi kipali dunong pam meja phan sini tum dak ingsam ripen nitum priam brahma korte ang jir akhe atum ching room si dak arna mardom je reprise bang aphan alang isi law and order tum ben kangsai so dak pen kangsai dunangji lapen pinangji lapen anparda la kachewoji abang pi amuso lapen alangli porial atum apiapo porial atum an same ahok akangsai elong asante mepar pusini tum ning thepon parpiglo Labang sojai mek along NJCC mepu Rovel Soningti Reverend Father Binom Das Pores Kumar Rup Singh Singnar pen danglok ki ongdung atum chetongdun দুখৰ বিষয় হয় আৰু এটা সমাজৰ মানে ঘৃণনীয় কাম হৈছে আজিলৈকে তেনেধৰণৰ কাম আমি আমাৰ এইটো এৰিয়াত আমি দেখি পোৱা নাই এয়া প্ৰথম বুলি দেখি পাইছোঁ গতিকে এইটো লৈ পেলাই আমি এটা দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ আৰু এটা ভৱিষ্যতে এনেধৰণৰ কাৰ্য এনেধৰণৰ ঘটনা আমাৰ এইটো ইয়াত নহয় তাৰ কাৰণে আমি সকলোকে এটা অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে আমি মানুহ যেতিয়া মানুহৰ জ্ঞান এটা ভাৱ থাকিব লাগে সেই বস্তুটো সকলোৱে বুজিব লাগে কিন্তু আজি মানুহ হৈ পেলাই তেখেতে জীৱ জন্তুৰ নিচিনা কৰ্ম কৰিছে মাৰি পেলাইছে নামানি ডাঙৰ এইটো এটা সৰু কথা নহয় News Report KTV News Pinia Berta Lapuan si Kangton Iklo Domi Thak me Kardom